En dat slagget. Marcel docht mei oan it programma Two to Drive. Dêrmei wol it Kennisynstitút foar Transport en Logistyk VTL mear jongeren gau de transportsektor yn krije. Op alle oandacht hie er net rekkene. Hy is wol hiel wiis mei syn rydbewiis. Ja, fielt goed. Ja? Ja, seker. It is in dream dy't útkomt. In dream dy't útkomt? Ja, seker wite. Einlik op de frachtauto. Mei it nije programma kinne jongeren mei 17 jier in autorydbewiis helje. Dat hat Marcel ferline moanne dien en dêrnei kinne se dan lesse foar it frachtweinrydbewiis. Hy wol no noch E helje foar ride mei in oanhinger en dan ynternasjonaal sjauffeur wurde.